Mlíana thocraigh siad ar chearach mórtas agrús na cúigi difriúla agus tugad cuireadh dúine dul siargadíon 8 léim I méle wirid. An scoil áitiúla bhuaig an comórtas an nurig, ach bhí súla cúpla scoil eile ar an gcár na mlíana. Sin aimime bhuiing really ná scoilna thógáil le chéile, scoilní gail scoilna agus hasú going gomúlaigh si lena chéile agus go bheiceigh siad an gailge imnúsáid timppla tíir ar fad agus gan go meid pell mar chuid lánach na deir seachtainna de ansim sa fel as ceap mar gur bhean an bhatha bhecha an leis an gailge chuircan céin. Tá hatar céad chuigean an na mar sin páistí an tá beidir hatar scóir a múnseoir agus golóir tuismóirí chumá. ó hí bheagríte well bhuaim muid chuir na héirna áí agus mar gur bhuaim muide dúgéirin ar an negra muide agus bhí muid ansásta bhí an grúpa áitiúla na hacléime ansásta agrú. Tróna de hína tháinig na bosan ar fad agus an bháisteach an éonach lem, ach sola dos nó cluithearbe hí an lóistín le socrú. Tá na buchlaí fanat I tí fadamína bhan bhí álaí ar an fódómh. Teach mór, ja. Tá sé siar an bóchar. Bhfuil chuir le chéile? Bhfuil bochalí le chéile áit teachháin agus chailí le chéile teachile. Agus na múnseirí I fáint libh na teachíon. Múnseirí sin. Má sin go deas? Imráí ón bhuirin a bhuaig cluiche ceannis na ngaramscoilena a rinne an seisiún ilúna leis na cuairtóirí, agus a captain Billy Joe Patton sa chóil. Tá sé teach an bhla, ní héú áú ísin. Tá seán sin, right? So déirí sé leis. Scoil áitiúil na hachléime a dimar an chéad cluiche I gcuinnear letar mocu as Connemara. Tá néonúir ar gach fuirin agus cethar chalíní ar a laiad. Níl cadach aon rúthar aon ar a bháin a dhéanamh agus aon freab a bháin a thuirt an líorthóid. Anón an drochaimseir léir an achléim skillan na maithe pelle agus chódar chun tosaigh go lua. Chá scoil as Connemara chunig muid an son, scoil sa lorna as Indrabháin sa Ghansaí Geal agus an Trábháin. Rinne an Trábháin an íirecht agus bhí anscéil le cuitas na chalíní, ach tréis an leithúirt le gimartha bhí muintir Indrabháin ró láidir dóibh. Cad faoin na chalíní ar a bhórna go siúil sibh chumach céanna leis na bóchalaí? Tá níos fearr. Cén fá? Ní bhíon muid a gúnaí gur an léarad a gachtain agus túran mu thart go chud an eí. Tá chuide acu go mar. Ní mai leat goil chalíní agus bóchalaí ar bhfuil. Cén fá? Well, mar go hundul ní bhíonn siad a gimmers le chéile agus tá sé difriúil se go mar. Nach míonn si bh gimmart le chéile ar scoil? Well, go hundul bhíon na chalíní na cisfe ach sé is bála mar fegéilech. Céir do stóil leta faoin na chalíní? Tá siad anna
Bhfuil? Tá. Agus cin scillan na taú san. Tá si de canha ag ní scinna feise. Tá sé chun éireach de fáil gohfuil na caiilní just commáil le na buchalaí agus táid tá bíon crack an bhhaid agin sugur lena céile. Maidin de saharn bhí an bháiste glanta agus an chuid eile is na réamhhailtaí le himirt. Gaelscoil Raftery ó Chaisleán na Bharraigh go bhí gimmert i gcuine na Ceathrú Rua, agus bhí an chuimhland géir ón tús. Fris an Cheathrú Rua an cluiche ceanna sin Noraig, agus bhí ar meáte ar rud céanna dhéanamh a ríist. Leis an bua seo ar Raftery bhí seans má leo. Gaelscoil Vic Owlig ó Chathair na Gaillimhe a dimar a gcuine Carrowhaig ó Bhuio an son. Bhí buntáiste Carrowhaig ó Haimhíordaide agus bhí an bua acu ar deire anón an scill i bhí ag muintir na Gaillimhe. Tá na tí go mágus an ben tí go deas agus tá crack agin ach níl gaiirí go más pell. Bíon sprí agus crack go an seaachtain léir anniu. Bíon céalaí agus quizboard gine. Tá seans acu annach ar gasar a scoiltaí eile sa scoil gan eile agus clachtúáil bheith spríonna gasar gan iscéine. Ceart faoi winter Bhuio aber bhfuil sé táach gomach aithnig muintir chunamara ar winter Bhuio agus mar sin le. Tá sé fíortáhachtach mar a chéadchásá má ecinn siad gúil gailige bra tíh mó an cheantar tí mogad chuna mar hain. Cheap go sé anfácha go ben cheangar dís táchtaí a dús. Agus an sin aithna chuir chéile agus aithna chuir sport agus rudí mar sin le go sé agus go si go ráid an áid freisin na cinint chuin nach raon den a cobdíh gan áte. Taréis na gluí agus taréis an duine bhaigh gachéine le chéile ríist i Hallan na Hachtliama don chéalaí mór. Agus et go leor chutas na daoine bechróga ar an bord gimartha ba iad bechóthalaí an ihe sin. Bhí ar bhainter Bhuio dal a bhaile go dtína dithe hain, ach bhí na cuairteoirí ag fanacht le manátí i méle uirid. Bhí lá mór ibh chud acu a chéad lá eile, leis na cluichí ceannis a teacht. Ba iad an Cheathrú Rua agus Gaelscoil Raftery a bhris an cluiche ceannis de dónig. Bhuailad ar le chéalas na réamhbhailtaí agus bhí an luchtaíochta ag súil le cluiche maithe ríist. Chuig Raftery ar an ionsaí láithreach, agus le darach ó cuihín ó Héileán agus Emmet ó Fianna ag bheirt go maith, fuair siad cúig chúil ribh le ham. Bhí an ghaoth leis a Ceathrú Rua sa tarna le ach bhí sé ró dhéanach dóibh, agus níor éirigh le teach suas a ríist le Gaelscoil Raftery. Tugann sin muid go dtí bútarí féle pelle goil in 1999 a gcuige chanacht
agus bunam Corin Gaelin chaptúin Gaelscoil Raftery I Del. Tás an Crenshaw Gaelscoil Raftery. Well, mar tá agan ní bheith an clíthe soccer leis an